Hello ba song bahai tong bai wan sugon rok jotono kaham no tong bai nai nai ke tini ang tamo kok sanani nai norok nugoi man khana thamnelo no je ang tini Dr. Biswajit Debormani kok sanani thangoi dong tini Dr. Biswajit Deborma sabo ngengke tamni bagai Dr. Biswajit Deborma asuk Tripura wa tabuk famous ongoi tongka je kuno jaga satung tonglai tongprubo Dr. Biswajit Debormani kok salai jago dugano asugoi cha nonglai tongprubo Dr. Biswajit Debormani kok salai jago tini kok salaimani bisingo negative tongo positive tongo karon borok kaisa hange tomung kaisa hayade gobangma borok ekoi no comment phaglak juda juda comment chung khana nai no tini baksa sawo Dr. Biswajit Debormano support khlayo baksa support khlaya nge tini phade obonutue chung kisa kok salayano tini Dr. Biswajit Deborma sini jakmani hingke bhaike sini jakha hingke bo auto bakfurni simi bo belake sini jakha je kubangma borok auto ma bo mankha chung nobo nukha bo rimani ngete oboni bisingo tabuk bo kubangma jaga kubangma thayo tiprasa area o dukan rok khulugoi rimani bazar rok khulugoi rimani chung nugoi dong he diba nugoi dong bole jotono ngei aborok no chung bo YouTube rogo nayo bini bo phai visit khaimani rok bo khulugoi rimani rok bazar ni mung rimani rok chung nugu tini ani proshno khai je baksa borok comment khaimani obono tuya ang borok bekisa share khaimani manisi baksa khai tam sasi se vibe song baksa khai sawo bini bo tabuk to kaham no khlai tongo piaba bini bo politics ni lokhon tongo bo kubangma followers tabuk bangri nai bini followers bangnai te paithago hingke bo politics o baklai thangnai bo neta angoi thangnai maharok baksa comment khai obo jai hok bo jesapa nang tongto bo bin paper haya diba tabuk jeta khlai tongmani to kaham no khlai tongo ma hinai ble kaham no khlai tongo abo angbo support khayo gobangma baksa tiprasa bo support khayo no bini loge loge tabu gobangma nogo nge tini kotor ang wansukmani hingke tamo je dukan rinai rok aro gobangma chakri khainani bihik rok bo nogo YouTube ang sinimani busai BSF khlai tongo bihik aro dukan ri tongo o baherok baksa hingke ma hebo tongo je bo dukan ri nasinang ge bin nukunga asuka choliwo bo aro thanga dukan ri tongmani rok nogo tini Dr. Biswajit Deborma je khlaimani abo jodi long ni bagoi tongkha hingke sara jibon ni bagoi tongkha hingke Dr. Biswajit Debormani mungbo salsa khujaknai muitu khlaijaknai 2024 ni simi Dr. Biswajit Deborma tiprasa ni bagai umhai khlaimani abo chung tabuk muitu ma khlai hene ulo phana kosungle kosung thangai phano muitu khlaijaknai tini bahige muitu khlaijaknai hingke je bo khulukmani bazar ro je dukan ri tongnai rok tabuk abo kisi sani bagai dangno na sara jiboni bagai dukan achuk lai kharo tamo wansung norok chini borok ningke kaisa obbas tongo tongmung chung manoi tongsak chung borok no hamjago je manja angoi thanga hingke chung borok no hamjakmani pai thango chini phaida angoi tongsak chung borok no hamjago chini phaida kori hingke chung borok no hamjai angoi thango je aro dugan je tabuk rioi tongmani obo je hamjak tongsak da o dugan choli tongno hamjakmani pai thanga hingke o dugan rok ba haino gumai da tesa thangbai no o bazar rok haino gumai da tesa thangbai no abo ani sungmung norok tamo wansok ang soi maya hingke abono tabuk bono buskango fologoi tlangnani hingke aro je dugan rinai rok borok si main borok ni si bhumika aro main ke borok ni si nango tabuk aro je chung sara jiboni baga aro dugan rinai chung kotor tabuk chikon wani tangjak chung salsa aro building ungnai salsa aro jotono manthongnai bebak no manthongnai salsa aro bike dukan bo ungnai salsa aro gari dukan bo ungnai salsa aro cement dukan ungnai luha dukan ungnai kubangma ri dukan ungnai omhai rok kaida building koto koto khlai thangno tabuk je ri tongnai rok sujuk man kha hingka haita hingka abono ani sungmung jodi u neta rok no chung hamjakmani hai somoyo fast ok chung kok kaham khnawe koni chung hamjago neta rok no last je neta rok tam khlai hingke je kok rimani o kok taru yenge chung baksa public rok hamjagi angoi borok no kagoi thango mani hai tini Dr. Biswajit Debormano bo tabuk sak joraka hamjagoi tongo samung kaham khlaimani nogoi ulo hingke
bonobo hamjage da ungoi thangno ani sumongka abosi ang kuno comment bono tuye kuno comment hamya ang saya tamge bonje khlai tongmani taw kaham no nugoi tongo baksa baksa kai o auto rimano tuye tam hin comment khai ai bine bo kaisa ব্যবসা si hinoi saw bine bo kaisa ব্যবসা si bo auto phalnai rok bai contact tongo bo customer naitogo riwe man khai ke customer naitogo riwe man khai ke bo koita gari rikha o gari bo percentage hisabo bo mano hine baksa kai saw gang to saimia madaman ya gang borok samar nang khanai tongta siringa khanai tong ga sala ga to tam saborok nang khanai tong o mahero baksa comment khayo ga abone bagai bo zero down money wo no bo rioi tong tam ga sunai to o je auto talangnai si ma sunai ble bo 10000 panong to 11000 panong to 12000 panong to kalai tong bo se ma sunai bo to phaloi rikha bo aro percentage manai ne amhai ne baksaka asuk lai puro ro salai ta nga saimi abo borok je salai mani ko ang no share khai mani nga baksa amhai rok salai nke baksaka sawo o auto nana ro hano yakar mari wono bo baikla sui manai ba so zero down mani ke baksa rang rioi na mani se sui mai angloi baksa phaloi ribo obkha ji zero down mani একটা গাবসি রেজে মাত্র 1000 রিজাক ও বাহিকলাই সুইমানাই বাহিকলাই সম্ভব নাই আহানো ইয়াকার মারিবাই নাই আতো হেনে বাক্সাকাই কমেন্ট খাইলাই মানে কমেন্ট খাইলাই বলতে কক সালাই উতা ওমহায়র গা বসু জরতি কবই বলে আং সেমিয়া গে বাক্সাকাই সো ও বিশ্বজিৎ দেবরমা বিনি তমু আকিনি তমু নর সাইসে মায়াখো বিনি বেড রেকর্ড টঙ্গ তাম রেকর্ড টঙ্গ নাই তম বেড রেকর্ড টঙ্গ বো বাং সেমিয়া আবো বাং সেমিয়া আং সামারক খানাবো ও বাগি বিনি রেকর্ড hamya ano sungna ba hina baksa borok saw kintu boro bo saide man saide me saimia mahrok ta gang samani khana mani ang ta noro be share khai man ta yo bosu jor tu kuboyo bo keb saimia baksa bo saw bo boroni rangman bo haike rangmanani income tax asuno rang bo bagoi tongo hingke asuno gaham khlai tongo hingke o rang boroni phai income tax department binaro habrina nango bono check khlai nango bo boroni man hairok umharo comment khlailai baksakai saimi abo kubangma borok nge kubangma thing phainai no kubangma kok sanai no kubangma wansung phainai no piaba taw je khlai tongmone to 30% bagan kaham khlai tongla haya dana 30% bagan kaham khlai tong otunule busuk tam awang sawai miya jeta bazar khuluk mani ta 30% bagan kaham khlai tong baksa jaga borang rok rimani rok nugu gabor to man tong khang ge to 30% rok man tong tabu je nuk mani to bo je jaga ni fan toiri thung ob 30% manai tong phiaba omhai tang thu je 30% rok muskilo klaina ja jumjalo klaina ja omhai rok sini tang thung phiaba je bori tong man 30% no ri tong sujuk kaisa sujuk ye diba tabo auto man kha hinkai zero down money hinkai busura income khai je chalnai borong saimano সম্ভাবনা বাক্সা সামানে 1500 দিন ইনকাম খাইও মাই ব্যাটারি অটো চালুকনাই রক বরিমানি ন চালুক ইয়া ফানো যেটাও ব্যাটারি অটো চালুক তংনাই রকটা ইনকে বাক্সা খাই সাও 1500 1600 দিন ইনকাম গো ইনকে 1000 খাই সালো ইনকাম খাইছি এক মাস ইনকে বুসু পাই 30000 পাই ইনকে বরকনি হিসাব তাবো আনি হিসাব ইয়া borong hisab 30000 phaikhengke bo 10-12 টাকা ইনস্টলমেন্ট সই রেখেঙ্গে তে বাকি তো বিন থানি দङ omhairok baksa hisab khayo ora khana thok hisab khlayo baksa kai gel khana thok hisab khlage hingke nana musung thang omhairok muta ei ambo suimano hatu hingele omhairok wancho ke obo kubangma borok kubangma kok sanai no ge obono jetat bo tap khlai tongmani kaham no khlai thang tung abo kaham no ngoi thang khai te prasar si kaham ngo chungchotono jorao support ma khlainai je bini samung kaham ge ta hamya puru hingke obo alada chung kokma sanai ha diba alada borok kokma sanai haiji gabo nangte bisi kok sana thangya norok tamo wansuk tong bini bo chajak norok gai chajak ya abo norok comment khai sai mano ge je bazaro dukan dinai rok borok busu joratwi ni ungno dukan obo hamjakma ni paithanga hingke dukan bo paithanai na borok wansuk thanai je chuno je scoop rikha
lama khulugoi likha chung o chikonte lama ni simino o lama no kotor khlai tlangnani kotor bazar sanamnani mahai da wansuk no tabusuk joratwi prasani bazar chini yang bising basang ro ge chung nugya ko dugmali bazar kaisa chung ti prasani bazar belai famous bazar nge terok to ti prasani bazar phano khuai rogo tongo hai pano wansa mix omahai rok ta nge saimaya busu joratwi o bazarok thangno kaham ga choli thangkai chungbo thanai hatingnani khorcho khainani baksa ba hangraini baga hati arorong ono onglayano bazaro thangya pano karon tabuk to main road highway gari gura layo kobang mamui kuthung rok hai phai dukan khuluka hingke to achaka hingke taro kubang ma bikring nai selung nai phaljak nai paijak nai income rong goi thangnai no wansu norok ta wansuk norok komani bisung sai mono nge chaya rok sajak hingke norok ano nagardi nge norok ta wansuk norok komani bising tui srapchani jaga suye konoi norok sen khai mano komen haiji norok no wansuk nge phaidi tini usu jora nang sinai nge paithago bono sanai ani u channel bufur jani kumai thano ang sawai maya tamni bagai hingke YouTube ni guideline tongo YouTube ni guideline ni bising tui angbo 2 bar strike mandak jak ekbar warning phaika o warning go hingke kuno khlaya nini YouTube no hingke te ekbar second no hingke obokango phainai strike angbo tongkha strike manjaka 7 din video upload ma khlaya tongkha 7 din ni pore khulugoi rijaka hingke tabuk last 3 bar nani tabuk last jodi wngkhangke ani channel bo nije no delete nungoi thangnai mahai position no tongo ani channel bo kobangma chung abir sungni dasongkor borongni chung kobangma nugoi tongo tabuk hingke abo haino angbo kaisa channel khuluka katal norok aro thangoi ano support khai mano sumen bro hinoi suijak ang riwari nai video norok hi norok muskango aro thangoi norok ano support khai mano aro ba ang video upload khlainai phiaba upload khlaijaya ko tabuk jengya ko hingke norok ni support nango asungna hambai malainai channel katalo norok bai malainai ani channel katal norok subscribe khai hingke ani video jeta upload khaimani tabuk o channel on thangai norok nugoi manai hambai